nghena ka pala movha lowu nghenaka laha kaya Manana. Futhi ni misisi ya mina yi sungula kusuka, mbilu ya mina yi sungula ku ba magandlati ya lwandle, moya wa mina wu khoma hi gome, hi sungula ku khoma hi gwitsi ra ximumu, ndza rhurhumela. Wu rhwele tingamula tinharhu to pfumala ntsako eswikandzeni, ku vula N'wabohani a ti khome xihlaya wonge i lo bolela hi mbewu ya ndlala. Ndzawini manana, hi kombela mukhalabye wa muti hi maxaka ya kusuhi, hi nkarhinyana va ku mbambambamba. Woke va ka Mbambani, hambani ku nona ku fa ka yona hi yi twile, ku vula Majatu ndzisani ya mukhalabye. Mina ndzi Khosa wa Mavona, lava i Muxengwi mudyi wa tihlampfi, lava i nhlungu wa vukosi hi Malwandla. Hi vitaniwa Vangwenyankelenge Swivutani Mindzheko, hikuva hi rhume hi va ka Mashava, maseve wa n'wina wa kwale ka Phapazela. Hi ta mi byela ku nhloko ya n'wina Daweleni swi tsandzile, u hi xupukerile, hi tsandzekile ku n'wi khavulela. Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona, inkomu. Mukhalabye Rikotso a ku tlaku, a banyonga hansi, a tshutela marha, a ku hono wonge hi matihlo ya xinkhova. A hi dlaweleni Rikotso ra mina, Sukeleni wa mina, Tamatisi wa mina. Mi ri Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona eka n'wana mani. Mi rhumbe hi maseve wa le kwihi, u lovorile kwihi, nkarhi muni, siku muni, n'hweti yihi, lembe rihi. Lowa ka mina n'wana, fambani mi ya sweka mi dya. Rikotso a huma a famba. Misava mana wa Daweleni a ku ti hla ehansi. Yo manano, xitsema rhumbu xa mina manano, ndzi vonaka hi ku tlela ndzi lorha tibawuri tolo manano. Na misola leyi karhi yi kakakaka laha mutini, a yi pfari ya vika rifu ra n'wana wa mina. Ndzi vone xikhomba lexi a xi hi vakarile tolweni maneni, a xi vika nkosi wa n'wana wa mina. N'wapala sungula ku ndzi hlolela, loko a ndzi kuwa, a ndzi rhuketela, a ndzi hlantswa, ndzi sala ndzi lo tani. Va ndzi dlele va ka Mashava mhani, hi loko a etlela a ku hwi va cheletela mali. Hi futa lera mi hi rhume rona va Mashava, hina hi vuya hi ya Mavivi, kasi mi tshama ni vana va vanhu mi nga lovolanga. A mi swi tivi ku munhu u famba ni ngati. Wena Falasa, ina yona mali yo lovola n'wana wa vanhu Daweleni. Wena Falasa, u n'wi dyondzisile society nsati wa wena. Homu yo tlhavela vankosi ina yona. Falasa,
wa ri vona rigava leri a wu ri gava i ri jahisa i nga ri vekelangi mihalu nyamuntlha ri kwihi rhavi leri a wu endla majolombe ehenhla ka rona u karhi u yimbelela i ku jolombe mijolojolo nyamuntlha ri phatlukile n'wina vafana dyondzani ku lovola vana va vanhu hikuva swi ta mi phela mituka rata siku mi ta swi vona